Inilah manfaat tidur dengan kucing. Tidur dengan kucing bisa memberikan berbagai manfaat yang menyenangkan, guys. Pertama, kehadiran kucing dapat memberikan rasa nyaman dan kehangatan saat tidur. Sentuhan bulu halus dan suara pernapasannya bisa menjadi pengantar tidur yang baik. Kucing di sekitar dapat membantu mengurangi stres. Banyak orang yang menganggap bahwa tidur bersama kucing dapat meningkatkan kualitas tidur. Suara puring dan dengkuran kucing sering dianggap menenangkan dan bisa membantu tidur lebih nyenyak. Selain itu, kucing juga dapat memberi sinyal jika ada sesuatu yang membahayakan di dalam rumah dengan mengeong terus-menerus.